Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi ja'ala syahr Ramadan sayyidasy syuhur. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Kaum muslimin, muslimat pendengar Dialog Klinik Kalbu di mana saja berada, alhamdulillah wa syukrillah, alenna semua kembabarakae, engkasiki melo mebagi siraga-raga ri acara we, kurang lebih 15 menit wettu mangoloe ri subuh ke-28 uleng Ramalang 1420 Hijriah. Pertama, pertanyaan melo ri bali, iyanaritu pakkutanana Pak Andi Addu ri Cenrana Bone, nomor handphone 081343 sekian sekian. Ya. Akkorini pakkutanana atau permasalahanna makkeda pekkogi hukumna narekko siddie tau makkinrengngi nappa nawaja. Nekia iyaro nakkamajarengnge dui riba. Akkorini permasalahan makkeda madosaki ga misalna narekko yellingengngi anu yanre. Ya, anu nanre rekeng nelli, makkeda madosaki ga narekko misalna yanre. Ya. Iyaro jolo, nigi je melliangngi? Alena rekeng melli. Punna dui e. Oh, iya. Bettuanna kepappinrenna. Iya. Kemudian, iyaro tu main minrengnge. Minrengnge nawajai dui riba. Inrenna. Iya. Tapi iyaro nakkamajarengnge, iya, dui riba. Iya. Ana iyaro masalah we, yakko hubunganna pakkamajae sibaro, iya, to riwajae, to, iya, makkang siba to riwajae. Iya. Ko tennia to iyaro pallawanna ro duae timbul namanya riba, tidak ada masalah, sebab itu, iya, iyaro dui kan prosesna miro nancaji harang. Iya, iya. Nah, ya, apa narekko lecci anu kan ini harang. Oh, iya. Masalah, iya, ko engka to mena dui. Iya. Nappa nawajaki. Iya. Hasil innuanna. Kassa, iya, iyaro. Oh, iya, iya. Kassa to? Iya. Aye, miro alena anu ni, harako alena. Ya, apa iro to mabbalu de, harako alena, maka to ni ro. Iya. Jadi, idi itarimai lanra to riwaja, aka anu halala. Iya. Anu halala. Iya. Bettuanna ro riba, riba zat ya senna to? Iya. Ya, riba hukum ini. Iya. Jadi, de nappa kumpako bawi, namo maga harattoi. Iya. Ya, apa iro prosesna mi? Prosesna awalnya. Nah, prosesna mi. Iya. Iro de ndak nunenna yarega anu riba, umpama hasil riba. Napallolongenna ro, kemudian nawajaki. Ni dikata, iya, riba ya, anu. Iya. Tennia riba lawan atau sibalena. Iya. Nah, iyaro dosana, dosa ribana tette alena apa idi kan de gaga. Iya. Apa anu tu, anu dibalu metto nappa nawajaki, engka inrenna kui nappa nawajaki kan tarimani. Iya. Saba iyaro dui kan tennia zatna iyaro dui haram. Haram, ya, prosesnya. Proses. Carana. Carana miro paraole dui, yarega ro de rampa haram. Iya. Ya, apa alena kan de segaga rotakna de gagana. Iya. Jadi makkutoro kapang sebaliknya, misalnya narekko siddi tau narengngi misalnya mungkin ya, apakah pada dendero tas nasengguru taro makkeda puliang anu nappa napinreng toi. Iya. Iya. Itu termasuk. Iya, jadi iyaro na to minreng katanya, iya, tennia ro dia nanu ro. Tennia dui nane, iyaro dui natarima, prosesna koro na seddi, lokka ko seddi ro. Iya. Jadi, iyaro orang pertama denre, prosesna, iya, kan alena mali ro dui, anu haram nala. Iya. Prosesna kan bakaro. Oh. Tapi sutukkan ko alena kemajala ko telengnge, iye tu orang makadua we, itu makatelluna. Jadi, iya, nah, haram koro saba kan prosesna anu halal naola. Oh, iya, iya. Ya, wakku harat pada-pada toi ro, pada-pada toi. Iya. Mungkin masuk ke makkeda ero di majjenne nala nappa nawajarengngi. Iya. Iya, sana mereka. Oh, iya. Iya, to madosa to, mappajjenne ero, to diwaja kan gaga hubungan ko alena. Nike ko mappajjenne, to pada-pada toi. Oh, iya. Oh, iya, iya. Kemudian pertanyaan pole ri Musa di Marawi, Pinrang Sawitto, nomor handphone 081343 sekian sekian. Iya. Pakkutanana makkeda, tongeng ero makkeda iyaro makkunraie de, dianjurkangngi de napoloppoi saddanna narekko sempajang yang seharusnya untuk di sirkan suaranya. Ya, atau tidak dijaharkan suaranya. Ya, ya. Ini pertanyaan. Makkunraie, iya, pabiccuki. Iya manenna sempajanna pegau'e, napabiccuki maneng. Iya. Kaero hukumna apa kero? Iya. Jadi, ndak dipahami. Iya. Apakah dia berjamaah sama-sama perempuan? Iya. Ya, apa engka tu biasa ro, anu, pada-pada ki makkunrai, kan de tegana seburane mitai. Iya, itu mengkalingai. Mengkalingai. Iya. Tapi pakutani gare'na. Jadi, iya, kepada makkunrai maloso-loso ko ga? Oh, iya, iya. Umpama, mabberjamaah ko koro. Iya. Makkunrai maneng. Iya. Koro onrong ero. Iya. Iyaro denre wettu mabberjamaah, maloso-loso ko ga? Iya. Apa de to ga, de to ga urane, pada-pada manemmui. Iya, iya, iya. Iya, pada toni ro. Pada ro, muperenniki batu kan wajib iro makkunrai perenniki agana. Iya. Sadang massempajangi. Oh, iya. Iya. Narekko makkeda na pada maneng, iyana do na perbandinganna, makkeda, iya, akko pada iko mato pada makkunrai, itu kan maka pada maloso-loso maneng. Iya. Atau? Oh, kan iya, pada manuti. Iya. Heeh. Jadi bettuanna baca dena wedding. Iya, iya, iya. Namo makkunrai maneng. Namo makkunrai maneng. Oh, iya. Kemudian, apa kalimat adaan bisa disebut niat sholat dalam keadaan berjamaah atau sendiri? Iya, iyaro ada betul silenna kan dalam pelaksanaan ibadah itu, iya, akko wettunna ipapolei, iya, ya, tepat pada waktunya itu, iya, ipapolei seddi ibadah, iya, assa, makkanaki ada, adaan. Iya. Ayo, kata dia telah qadaan, ipapolei ro ibadah, tapi tania wettunna. Iya. Makkinreki tellani qada, qadaan. Qadaan. Kemudian, iya, yang kedua, yang ketiga, yang ketella i'adah. Iya. Yulangi. Iya. Yulangi, Pak, sale na riolo. Iya. Contona, massempajang loroki. Iya. Massempajang loroki, nasala apa denre ro, engka iyaro rokonna de' nayala, iya, maka diulangi. Oh. Ulangi. Iya. Yarega engka pura kajajiang to, pura, iya, kajajiang. Komi kota Sengkangnge, iya, massempajang subuh. Iya. Ero sempajang subuhna, wenni Jumai. Iya. Iyaro denre imangngero terpengaruh kan, ki wettunna rakaat mammulai kan, ko poleki sujud dan sujud tilawah nangnge matteruki tetto sambungi. Iya, iya. Rakaat maduae, purani baca Fatihah, asenna ro, Iya. Purani sujud dona ro rakaat mammulangnge, sujudna to. Iya. Tettoni pemeng untuk rakaat madua. Matteruni nala apa asenna, hal atal insani, de' nabaca Fatihah. Oh, iya, iya. Ini salah-salah. Oh. Pasti naulangi pemeng. Iya. Pasti naulangi. Maka, iya, dia lupai, mau malu itu, mau lupai, mingngerani si, anu. Iya. Ulangi pemeng. Terpaksa bubar ni. De' gaga do, Pak. Waktu ulau tiro. Iya. Kata mata di pokok ya, iya, agana senna ro pesertana ni rona ni. Jamaah. Jamaah rona. Iya. Waktu ipari masigi ya, kata marisengamo. Iya. Jalan ipau. Iya. Jadi, natelepon ke tau. Iya. Begitu saya tiba di rumah, pada itu kan masigi berjamaah subuh. Iya. Lalu sholat bola. Ya to lettu ka keseddena, teleponnya, teppamu teleponnya. Iya. Ya bola mau pergi lo nanri api. Iya. Jadi pakkani. Iya. Makkedani iyaro papa telepon atau macoero, makkeda, "Idi gana?" Iya. Wingkri sadana, oh, iyo, iyo, semata ti makkeda anakku iya. Iya. Makkeda, "Iye, gangare." Kana lo wakkutanang. Iya. Iyaro pakkutanang denre makkeda, "Pekkogani anna iya, sama kesempajatta, de' nabaca Fatihah imangnge." Iya. Mappakkena sini sama pakkeronangnge, maka, iya, de' nessa. Iya. Sepikona apa naka, tulangi, assempajang ni pema, Pak. Kan, Iya. Depa, semua pi. Iya. Asana, depa nampa. Depa na, iya. Katulangi pema, sempajang subutta. Iya. Nah, sepikona tulangi engka aja, na turu tulangi di tona. Iya. Dah. Ketu lebbi pada manengi, itu padangi. Iya. Tapi ternyata dari bolana pole ke rumah sigi ro agak-agak sedikit jauh, mungkin sampai 500 meter dari masjid. Iya, iya. Adi tu kemudian male sara ro aganna senna, makkeda tulangi maneng sempajatta pemeng. Iya. Iyanaro denre, ko makketentu kan namanya i'adah, ulangi pemeng. Iya, ada, iya, iya. Ane iyaro ulangenna, umpama maga pi tengngerang makkesali pale na itu ulangi ni. Iya. Mubaca pi ko apa tengngerang itu ulangi ni. Nah, iya, wakko kiro nda pole macce koro massumpajang ro. Iya. Maka tulang sempajang subutta. Oh, iya. Jadi misalnya pada saat itu dia ingat, maka dibubar semua baru diulangi kembali. Iya, asa ada, ha. Iya, iya. Desa na bubar, lisu pe mabbaca Fatihah. Oh, itu, lisu baca Fatihah, yang ko pura mabbere selleng, ulangi ni. Iya. Ya, mau narekko de pura mabbere selleng teppa nengngerang, makkeda mattengngani umpama hal atana baca, nanu Allah, de tu mabbaca Fatihah. Iya. Lisu pe mabbaca Fatihah lo Pak Imang, itu kan diulangi pe to, diulangi. Iya, diulangi. Tapi desa ni romba, desa ni rusak sempajangnge, komplit lah sempajang ni, nani. Iya. Ah, iya miro wettu ro nasaba keliru maneng to kapang tauwe. Iya. Degaga paringngerangi lah Pak Imang. Iya. Iya, iya. Kemudian pertanyaan berikutnya, apakah saya tetap di tempat jika wudu saya batal di tengah saf salat berjemaah, atau berjamaah, tappa batal iro? Iya, iya, tak batal sidi. Iya, iya. Tentu iya ko iyaro batal sempajanna ro, batal jenne, tentu batal sempajanna. Iya. Essu majjenne. Iya, iya. Loko maga menurutku tu. Kan de nasempajammu. Iya. Masiri ko. Ko aja masiri ki Puang, pada umur betul, de masiri ko Puang Allah Taala. Iya. Jadi narekko tongeng Puang Allah Taala, "Innallaha la yastahi minal haqqi syai'a." Puang Allah Taala de namasiri narekko tongeng. Iya. Panessa? Makkeda ada-ada ki, Iya. Rusak jenneku. Iya. Kan anu, wedding mememmu. Iya. Wedding mememmu. Sedangkan Pak Imang umpamanya narekko passampatu parusak jenne'na, nasalai. Iya. Ayo tongkai muni, nasielle. Iya. Nah, iya tu saba'na, ero masigi-masigi nebbue to riolota ro, Iya. Engka maneng pintunna ipeparimangengngi yolo. Banreng, ya. Banreng itu antisipasi, iya, siapa tahu nanti Pak Imam batal, iya, maka dia tidak lagi ke belakang untuk, iya, berjalan di tengah-tengah saf, maka, iya, dia keluar. Iya. Dia keluar. Dan nanti orang yang di belakangnya itu, yang di dekat Pak Imam, itulah yang tampil ke depan melanjutkan jamaah. Nah, iya, iya. Oh, iya. Kemudian kaceng tentu asenna ro pakkutana asenna tanpa nama, makkeda biasa kan nengkalinga, engka istilah ro makkeda jama kasra. Tapi pura nengkalinga ro makkeda wedding ikasra bami sempajang umpamanya loro dua rakaat ni bawang. Iya. Bagaimana menurut gurutta ye? Iyaro, de'na gaga umpama, iya, loro. Iya. Massempajang loro ni kasrang. Iya. Depa napasijama to, depa nalai. Aga sana, iya, asarae. Iya. Narattepi matu wettu asarae, napa massempajang si pemeng kasara si asarae. De'na gaga. Oh, iya, iya. Iya. Jadi boleh dijama kasra, boleh juga kasra saja. Boleh, boleh. Oh, iya. Kemudian pertanyaan berikutnya pole ri Pak Ramli di Sopeng, nomor handphone 0852555 sekian sekian. Pertanyaannya makkeda, ada orang bertetangga tidak mau saling memaafkan. Ya. Dapatkah diterima puasanya? Bettuanna mabbali bola rekeng de melo siwada, bettuanna siatangengngi. Makkeda, ya, narekko mappuasa mai pada ramalangi, ya, makkeda iterima muaga puasana. Ya, tentu iterima. Lettu persoalan puasa, lettu persoalan asibombikengngi. Iya. Iyaro puasa tette iterima. Tapi, iya, tette engka dosana gana, asicaccang so kan accang Nabitta makkeda, iya, la yahillu lil muslimin ay yahjura ahahu fauqa salasin. De nahallala ri tau mateppe'e, tau, iya, sellengnge, siabbokori arega de'na simadeceng bali bolana, riase'na tellungesso, bettuanna ko tellungesso halala mopa. Iya. Iya makko yase'na tellungesso, iya, harani to. Iya. Naki makkapekeni puasa, pekeni sempajanna. Tettai tarima. Alettoi persoalan puasa, alettoi persoalan assibombikeng. Iya. Iya, kalau ke pasedi we, abalafa tu. Iya. Iya, iya. Jadi, pakkuniro jawab gurutta pertanyaan Pak Ramli di Sopeng. Kemudian pertanyaan berikutnya ada dari Rini. Dari Rini di Sabang, nomor handphone 0852555 sekian sekian. Ya. Pertanyaan, engka biasa utarima SMS tentang asma Allah. Nainappa nasuroka naseng kiringngi ri tolengnge pitu SMS. Ya. Nekia makkedai narekko de ukiringngi, wedding engka tujuka. Apa ini bisa dipercaya atau bagaimana? Kan biasa orang ketua biasa biasa surat. Makkukku engka si istilah ro makkeda melalui SMS, makkeda kirimi pemana lo sekian SMS. Ya, ko de naseng mani engka tujui. Aga kattana ero lora sikiri? Wallahu alam. Apa yang kamu tepuru tarima makkoro, iya. De beti-beti, oh, iya. Naseng kepadduang kiring kenapa surat tu mappagguru ka? Iya. Tanya iko lo suro ka, mappagguru muka. Iya. Nah, ko engka to umpama daratti wettu ni pagguru, pagguru. Iya. Eko de iko lo suro ka wa. Oh, iya. Ibu lah satu jam jama. Iya. Kemudian ero engka kira-kira tarekana ro lain-lain, ajanna beti-beti makkoro. Iya. Dia tu makkeda ko engka paddissengetta. Na de ni appagguru, insya Allah Taala, ya, mekko cekki, insya Allah ki. Oh, iya. Ya. Betul ni kan de tenna wajib iro makkeda lo kiri tu lo ko tau. Iya. Oh, iya. Jadi tidak ada masalah, baik melalui surat maupun melalui SMS, narekko de nikiri, de to gaga, bettuanna, wedding tujuki. Karena rate si wettutta 15 menit, alhamdulillah, mudah-mudahan sininna engkae makkutana melalui pesan singkat engkai maringkalinga dan semua barakkae sibawa napahangi, aga kuritu napebaling gurutta Denre. Lebih dan kurangnya mohon dimaafkan, dan sebelum kita berpisah, saya ucapkan selamat menjalankan ibadah puasa untuk hari ini. Semoga senantiasa diberikan kekuatan lahir dan batin, insyaallah. Pada salama, wabillahi taufiq wassa'adah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.